kulokhu hlobo ungicacela kulokhu ukuthi yazi ayiwayiqinisile asekhaya gogo safuna umuntu ahlala ekhaya manje ngibhekene nomntandeli kodwa manje ufake kodwa ngikephile akugezane sekungumarinate abantu azobezana bacula nje ingoma eyodwa noma sengithi amajeje awahole noma ngithi amajeje awahole kwayifanele nje hayi umuntu sekhulile thina sesibathela we wena sekhaya gogo baphashe xaphashe wasebenza amabobho wasebenza ngabona igama lami nogadla yethu kwenyuka lapha la wasebenza wena kusenzana kwey'nkuzi ey'dala ney'ncane kuyasebenza noma sengihliphisa sekhaya gogo hayi kodwa ngibonile kulokho ukuthi yona abafana abancane bami kabi lapha ngehluleke noma sengithi amatshetshi awahole lapha mthandelelane Paris. Hayi ngiyathemba ngaza ukuthi uzwele laphana insizwa ungezwe mfoka mkhulu laphana ngathi-ke iyayilingisa yona insizwa laphana esemkantshubombe emcela masikandi ubaba usothole uthokozani langa ubaba usomnandi besabeka njengekhe lenyusa ngazi kuyona mhlawumbe ukuthi ekutheni kwakho ukuphawula mhlawumbe ngale clip kangizwe laphana elongisakhona insizwa usomnandi laphana-ke mhlawumbe uthi umdlalo omuhle awuqhubeke okanye-ke mfoka amacingwana lapha nakayeke ukudlala ngensizwa esimkantshubomvu insizwa esikhule kakhulu laphana nangokweminyaka nje ngaleyo ukuthi sikhule kakhulu ngokomculo mhlawumbe share lakho uvo lapha ku-comment section ungitshela ukuthi nakuthini kwakho ukuphawula mina ilasibona ngaza kwethu siphinde sihlangane kwividiyo elandelayo ungakhohlwa ukusubscribe ngithanda kakhulu nibe nosuku lomnandi.